Happy birthday, Julian. I love you, baby. Happy 13th birthday. Love you. Ayan yung candle. Kaya wala ka palit yung candle. Happy birthday to you. Ang candle kada ko kay. Happy birthday to you. Teka lang. Happy birthday. Kanta di. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Ayaw ba? Wish. Hindi kay kagandel ba? Kit. Happy birthday, kiss di. Kiss mo siya di. Kiss din mami. Nabiyo. Pray mo siya di. Pray di. Lord God, ang napangarap niya matupad sa buhay niya. At ibigyan mo siya ng wisdom at self-confidence. God-fearing. Yes, Lord Jesus. Make her Lalong mabait na bata si Julian, Lord. Na matupad lahat ng kanyang mga dreams. In Jesus' name we pray. Amen. Ay, wait lang. Ne? Daddy. Mami. Close your eyes. Kay, ano na. Close your eyes. I-recycle lang namin yung lagayan yan. Yay! Dito ako na nag-i-open na kaya kung gitan among gi-check. Gi-check kung tunay ba talaga, kung hindi ba atik. Tadadang, open. Tadadang. Yay! Open. Thank you, Lord. Sa 13th birthday ni Julian, Lord God. Okay. Open. O, kuha kutsara di. Ehe. Open. Oh, 13th birthday ng aking baby. Hindi na siya baby. Teenager na siya, pero baby pa rin. Hindi pwedeng hindi maging baby. Para sa kanyang curl. Kasi i-love din na ang kanyang curl na hair. Sige, open it. And then try. Isaksak ko dito, nak. Dali, nak. Again. Ay, sige ba, again. Tanggalin. Sige, bitara lang. Hilahin mo lang siya. Yan, okay. Legit pa, legit. Ay! Sige. Pakyat yata. Oh, legit ba yun? Sige, ano mo ang buhok mo? May mga ano sana kung paano kalakas. Ganda. Ang buga niya ba, no? Sige. Paano may ano siya, may lower na ano? Legit. Siya ang nag-birthday. May be. Thinking queen. Apil po ka. You're not the birthday girl. Not the birthday girl. Init din siya, nak. Nata siya, ano na. Ito siyang cold. Sige, be. Asang cold? Apa ni? Murag cold. I-hold pa daw. Kaya, cold. Yan ang para sa buhok mo. Dali.